Taylor Rutobi na mtengo ababinishe omumo umbatushibale kuwa keliri ya sekele solishira baba ayele ngwana gamalo mengwana yelele ngwana gamalo mengwana yelele ngwana gamalo mengwana yelele ngwana gamalo mengwana Ni mogolena tare ge nka ya maka le bella taba go tla go lokisa line mmere kwa ka mola go shalla mra mogolena le takhetana mabogwane o phayane o matsala shiba line lena e gone go tsamaya ga botse
ka mo Kira na ba mo ado mo mga shorten. Ramo ulo ako nang. ya go tshaba moya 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 one ke kgopela ba ga seroka ka moka ba be mo gore ge re thoma ditaba ka moka ba be ba le fa open Ya uchaba moya, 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 ya uchaba moya. Itikingero, talifasilena. Itikingero, talifasilena. Babu waseche moya, pele ke thoma ditaba tša semoya re bile le ba ga seroka ba tla ba nyaka thušo ye ba e nyakago godimo ga mokgekolong ba go bona lebaka le legolo ke taba ya mahu lebaka le legolo ke gore dilo tša bana ga di sepele gabotse lebaka le legolo ke taba ya go latofatša mme mma go bona ka bolomo jwale re tlile mo maragešo re tlile go nyaka go kwa gore badimo ba ga seroka ba reng mabapi le taba ya motsuo ba reng mabapi le taba ye e le go gore ka mogare ga lapa le ka lebaka la gore ka mogare ga lapa le go kuša bohloko go dilo tše di diragetšeng jwale bana ba bone gore ba eme ka maoto ba fetša ba tšetše batho ba bagolo gobane ba bona nako e sepela ene tša bona tša bophelo di eng jwale ke re ke botse batho re mo re tletše eng go na le bothata ke a dumela ka mogare ga lapa go bogolo mara ene ke kwa badimo ba tla nthela ba reng nke ke bolelele koko ke bolelele bana ba koko nke re le ke go tliša khutšo ka mogare ga lapa le gobane lapa le a e sa le lapa e šetše e fetogile papadi so pele ke thoma ditaba ke rata go leboga bomme ba ba rile go lebato le ke rata go ba leboga ke tlo tsena gona gobane le bona ke kwile le bone mantšu a bothušetše a e leng gore ba thušetšwa ke tlo ya go bona ke ye go ba nyakela gore ba ba thušetša ba tshepileng se nna ke nyakang go lemoša batho ke gore boloi bo gona go lefase le re phelago go lona boloi bo gona ene boloi bo tsena ka malapeng ka mekgwa ya go fapana ene moloi a ka se tloge Eastern Cape a e tla moarotlolo ya wena
o tlo go nyakela wa gausi wa ka gare a ka mmerekisha goba a ka tetsenela ka boyena jwale re tlo nyaka go tseba re ka mogare ga lapa le why bana ba ka mo ba sokola ebile ba hlokofalla ke bana ke se ile gore ke sketch nna ka mo go tla go bolela le moya ke gare bana ba ka le tsebeng gore ka mo re tletse eng go no pela ka bogale mo mopedi nawe vuma nawe homes ari vuma nawe anawe oh au vuma nawe
1 2 le busi le nyaka go ba fa ke meleko e le mo teraro le nyaka go tshosetsa ke meleko e le mo rena re be ke mona ba re fosha ke ba re fosha maboane ape ko shebe ga botse nke be se gona go she rena be ke ba re fosha wala le nna le nyaka go bekisha ke meleko o le mo Linda o ka nka dule mo mo kopane ga mo kopane ga mo kopane
na le bakgalabe tate wa tla mogalabe mong wa motso o re ngwana ka ngwana o tlhabegile ke a mmona mara ngwano ba mmerekile ka noga ya cobra ngwana o ga o ka se mo hlokomela o tlo sepela ene ga a ka ya sepetlele batho ba ba mo operator o tlo hlokofala le di-doctor tse di tlabeng di mmerekile di tlo hlokofala mama o lwa le monna o sepela le leswiswi o sepela le thokolosi o sepela le moloko mogolo o nyakang go bona bophelo ba gago bo šešerekang batho ba ba go diile go dilo tse ke batho ba ba go phasaditšeng ba go bitša ke batho ba ba neng le seriti sa gago ke batho ba ba senkeng ba kgatlha ke dilo tse di botse tša gore ka mogare ga lapa le o tswe gabotse o tswe ka lenyalo o bolela ka pelo bošego le mosegare o bitša mogalabe tate gore ngwana ka ge ke etla go wena ke a makala ke a tšika kua tseleng ka lebaka la gore ge ke go lebeletše o phela o swabile o nyaka eng e badimo ba sa go feng o phela gabotse ka lapeng laka ke nyaka go thoma ka molekong o berekileng ke bakgekolo ba bapostola ke nyaka go kwa gore go diragala eng ka mogolong ke nyaka go kwa gore bothata banoga ye ba e berekileng ba e tlakantšha le ditlhare ba bitša ngwana ba re linda sepele mo o yang ngwana o ye go thibana o fetse o hlokofale re tle re go tšee re o ruwe ke nyaka go kwa gore linda gabotse bothata ba gage bebe ba mmakiša eng yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ngwana dikeledi bošego le mosegare o re ngwaneše gore ngolla mo e leng gore o bona o ka re ga go nento o iphelelang o nyaka go tla monna re leng gona re sokola nna mamapelo a gago e kgopišegile o kole bohloko o godile modimo go file tše di botse o nyamišitše dira tša gago ga o swantse o tšwele pele go thoma bolwetši bo e leng gore ke ba go ruruga mo molaleng mara ge ke nyakolola bolwetši bo botsene ka mokgwa a seješo mo go wena ge ke nyakolola go tsoga benjamin wa re mo botsiše ba gešo gore ge ke fetša go hlokofala gobane gone jale ke atla ke kgama ngwanešo a re ba botsiše gore gabotse nna ba ntšeri jwang kua ke robetšeng gona le tso motšea buang linda a re tsebe ngwana gabo o rile yena motse ka mare ke tlogeleng matsogong a gaga ena o tla o di dira ka moka rena ba bagolo a re tsebe selo ka mogane lena ba bagolo le eme la tlogela ngwana monnyane gore a ye go bereka mmereko wa lehua na noši o rile ena ke ena mogolo o tla kgona ka ne ke ngwanago go ile wena tate mogolo go ile mankoko pele ka ya ka mowe ke nyaka ba bagolo ba mpotse gore na ke nnete ba emi ba sie go lebelela mo ngwana a robetšeng gona ba tlogelela abuti a na noši na ra ke nyake motho a ntlhala morago ngwana o la tlhokofetseng ke abuti aka fela ke nyake motho moo go bakgaladi ba le gona botate mogolo a go le bo malome a go šiba a se bayago ra re gape re nyako mo tšea re ke tla mo tšea ka noši
a re ena o tla nto nngwe le nngwe nna Benjamin a ra bia selo go ena o tlo ke direla nto nngwe le nngwe le nngwe le nngwe papa o lebo ke nyaka ba tsene ba fetse re kgone go kwa taba ya mo a ke dumelelane le taba ya gore batho ba bagolo ba ka dula ka moka ba se ye go nyaka go tseba re go diragetseng ka ngwana ba re o tlhokofetse gomme ba dumela ge abuti a ya kua ngwana a tlhokofetseng a ne a nnoši a be go sene seo o mongwe le o mongwe a ka bolelang a ba tšhikile a re a ke nyake a ke sa nyake selo a ke nyake selo ande ka nnete ra phutha matsogo bakgaladi be ba le gona bakgaladi botate mogolo a gago a senke ba tsentšha motlhogo or molong ra phutha ra retu ra lebelela nto ngwe le ngwe mo godimo ga gage until le lekolo alright a re direng so a mo go koko go kgonagala gore abuti a ka ya go tšea abuti a nang noši a tlhokofetse lena la dula ga o kgonege wa e le selayo aowa nna kere ke letetse go bitswa ga barragadi emelela o yo tšea ngwana ge ba se bampotsa ke a dula ke go ne ntweng ka e dirang alright bagešo re na le bothata bo bogolo ke tlo ya ka mola go abuti ke tlo bolela le ena mara ke nyaka go kwešiša gape gore koko lebile le buile le bolokile ntle le go lata abuti ko a tlhokofetseng gona la lo dula ka lentso lela la gore abuti ba a sa nyake go eya koo nna ena ka re bile ke nako ke sa kgone o šikinyaga be kere difamily be di le gona ja bakgaladi le bakgekolo bona ba a ra ke nyake motho ka nnete ra dula bakgaladi tate mogolo ra tswalaka ba le gona a re o lata ngwanone a re sorry ra re aowa e re ro molaelela ka gore batho ka moka ba ile o laelela batho ba bona a re ke kgopela re tlogela dilo tse matsogong aka a ke nyake motho tlhagagate a phuta alright yelele ndandane ke kalela baba ayelele ndandane kalela ngakaya kalela baba wami ayelele ndandane ke kalela baba wami ndandane kalela baba wami ayelele baba kalela isewa ndandane kalela isewa ayelele ndandane kalela baba wami ndandane kalela baba wami ndandane kalela baba wami ayelele
Sara mau tu. Ewan. suru khopela perekishano ke ntore khopelang ge o ka mo ba le perekishano
le ba ba ga Seroka ba tlo kgona go ka thušega ka gore go ka ba mašata mona re ka se kgone go thuša ba ba ga Seroka le tlile mo go tla go kwa gore family e ka thušega ka mokgwa mofuta mang so a re berekišaneng mama taba tsa lapa la gago di boima lapa le la ke lapa la monna o mongwe taba tsa gona nka senape ka diphatlalatša mo bogweng ba gago fela wena se nna nka go botsang ka sona ke gore nto o sepela le yona ke moleko e tlo gola ya fetša e le kgolo mara morero o mogolo batho ba be ba nyaka go bona ba go fetola mmele go swana le mokgwa wa moleko o mogolo wa noga ye e felang e kitima ka mogare ga lapa o ne sejeso ka gare ga teng o ne moleko wa gore o kgamiwe o ne moleko o mogolo o ba go berekileng ka ona gore o tlo feleletse o tetšeela bophelo tlogela go balabala dilo tse di tlhotse ke batho mo go wena o bile le lenyalo le e leng gore batho ba kgopišega ba go tšea mohlala ba go bereka ba nyaka go bona o sa be le tšwelopele godimo ga bolwetse bo ba gago bo ke tlo go thuša ge ke fetša go go thuša e be gona o yang go bona dingaka tša sekgowa mara ge o ka thoma wa kitima wa dingakeng tša sekgowa wa go di gobatša goba wena go na le kgonagalo gore o se ka tla wa boa wa phela wa ba ga botse moleko o gona go wena mama ande o tla ka motho wa mosadi o e leng gore go šetse morago o go bakiša taba ya lenyalo la gago badimo ba geno ba re bothata bo bogolo bo boleng mo go wena ke taba ya bana bana ba gago ba kae ba gona kua gae wa yo ba tlogetse o tlhokile tšhelete a bana medi o tlhokile tšhelete lentse le re ge le ntšha seporofeto ba le botsa mme a sepele a ya go hlapa a re ga a hlapa a hlapane le bana ba gago gobane boamo bo boantšweng le bothata bo bogolo ba leswiswi le meleko o sepela le yona ge e ya go tswa mo godimo ga mmele wa gago e ya go kitima yo o tsena godimo ga bana ba gago mokhu wa gabo lena o ke bolelang ka ena ke reng ke Benjamin Walla ga le ka pause gobane o bolaile madi a tšhologile ke mo a reng go tswa go berekiwa jwang gobane moya wa ka o a seselela o tletla le tsela ke thuša ke manga ke sa thuše ke bagešo gona bagešo goreng ba ntasela matsogo gona bagešo goreng ba sa ntebelele ka morago ga dikhu gore ke robetse ga botsenang kgwile lekule setlhogo abuti ga šala a tla tšea maikarabelo a gore yena o ya kua oa go olla tše e leng gore ke tša ngwanabo go swana le madi go swana le stopo and then family ka moka e motlogela ka morago ga gore sesi abuti a tšee abuti a ge kua o tlhokofaletše ke ngwana wa dilo tše di apara ena abuti ka nako o e ya go tšea o ngwaneno o berekile jwang mo latabeng ya madi mola go ile o a latelang pentši ke šati a sanganya ka motho gore a mo thuše go ba mo eletše o ka yena tla ko la bereneng le ene kwa studio go mmereko gore yagetše bošaedi bo bogolo a go ne mokhu a ka tšeang ke abuti a ga a nang noši and-e nna ke re family e ka se ganetše ke motho go tla go ya go phutha ngwana bo bona ebile especially koko a gone o a fetang ngwanaka a gone re ngwanaka nkgorometša gore ke palele ke go ya go bona mo go tlhokofetseng ngwanaka borangwane boramogolo ba tshwanetse ba tsene ka lebaka la gore lentso le re se se re yago gore go be le tlhakatlhakano ke bona go na le bothata bo bogolo ba memoya ye mixaneng ya batho ba ba tlhokofetseng o mongwe o bonala e le gore o ile lapeng le le se la tshwanela ke mo bagalabe ba reng Benjamin Walla mara ga lla le ka mogare ga lapa la ga bolla le metseng mokhu le mmolokileng a tseneng ka mo go bonala le mosepedišitše le moya o morogo ke mo ke reng le berekile jwang koo Hauba, bawuthumile ngizobalanda. Hauba, bawuthumile ngizobalanda. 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 Hauba, bawuthumile ngizobalanda. Koko. Koko. Nna ke kgopela go botšiša ngwana wa gago mo tlhokegile e leng Benji o ne o emela heshe sa le o begelwa lekhu ga wa mo hloboga
jwang motho e leng gore bo re go ba go go oka nna ke smaka still go se dan dire ka iriang papa mtholo ba ilon twa madimna mo ka stentse hlogo o mongwe le o mongwe ebile at least re rapela malome gore a ka nako mo tsa re gane nai a le gore iyo ba ile tao ya mariri o ra re koko go ne le motho wena ka go ganetsang mo hloboga ngwana wa gago go na le motho wena koko a ka go ganetsang o e ya go bona stopo sa ngwana wa gago go gona koko no ba bo bona a ke mmena kuaka wala a go le ntho ka e dirang yele ke a swa ke yona mlala mantawe ayala ke a swa ke yona mlala mantawaka ayala ke a swa ke yona mlala mantawe ke a swa ke yona mlala mantawaka awa matsapa a sa tlhokofala wa phela o ka yena o dilene ya boti ke ngwana o e ba re o gona ke nyaka ngwana o a thutseng ke koloi mmatshapa o a sepela lena le wa phela mara nna ga ke bone bophelo go yena ke nyaka ngwana o mogala o a thutseng ke koloi wa ba morumang a re mmatshapa o kae a re sepela ke sepela le wena ka lebaka la gore mo o leng gona o tlo go ka boima o motlhobogile wa o kokona matsapa a sa tlhokofala
koko ngwana wa go wa go thula ke koloi o mo hlobogile na wa phela ke yena o ba ile go mmitša a sa hlokofala e mothuti wa phela re ya kwana le koko re ya kwana le koko re ya kwana le koko koko ka morago ga lekhula Benjamin le bolokile mang ka morago ga Benjamin re bolokile lefa a se a thula koloi ba jutse koko lefa o ba jutse lefa ke sa go bolela le mmage ka lapa le a dutseng ka gare ga lona le le motlaišang lefa ke sa go nyaka tseba re monang o mo lomileng wa feta wa mmala ko moa ke sa nyaka bana ba mogala bo gobane nna ga ke le mo ke bona ba tsamaya ene nto ke e bonang ke gore wena ga o šetse lapa la ngwana gago ene bana ba reile ka wena mara bana ba sokong ena matsefa ke nako e ke ba jwang ke sa kgone go tsamaya salo mmona neng la mafelelo sale ke mmona bifa go bana mola ngwana a go balang a seng ko mmona orit ko a bobedi ga wa mmogo a re tsena tabeng ya Noa a re tabeng ya Noa koko ngwana wa gago le yena o phuthile ke mang o phutile ke me a go no a go ganeditseng go mo phutha aowa ka gore ko ka nka se ganetse ke motho ba ba ganang ka ba bona ke na alao a ke re noa kwaka ke nna ke ditatetseng yena special a ba phetela mošare a ba tlamogaga a ba ramošedi lapeng orit wa tsa wa e ke reng Matshepo o tlo tlhokofala koko lapeng la monna o ke beng ke bolela ka yena mo ke bona legadima ke bona moleko wa gore ntlo e kgatse batho ke bona moleko mogolo wa dinoga tse di romelwang ka mola tša mehla le matšatši tše di bonang ke bana ke bona moleko mogolo wa lefofonyane moleko wa gore monno ba mmereka ka moleko wa gore a bolae motho ka thipa goba ba bolae ena ke bona bothata bo mogolo ba gore koko ka lapeng la monno la gago le bophelo ene badimo ba re wena o dutse ka mogare ga lapa ene ngwana o la wa sokola jale nna badimo ba mpotšiša ba re koko wa e apalela ko go hlokomela maina kare go ne le ngwana o kry-ile kotsi ga wa mmona salo no dula koko le lekgolle ga sebe wa mmona ga e go hlokofala gona o tlo mohloboga na bane e rile kore Matshepo go betse after go baneng ga gago gwane o tsoga tsona ditsheletse ga dikgadi di re ko mmona o moraka a re a ke lenyake ke lena baloi le bolaile ngwanake ke lena le morileng ko rana ka ra phalela ke masha ra se kgone o ya lapeng la ge ba re o bolaile ngwana ga go ra o mofe a e ra ena Matshepo a re ke rena re mo thusitseng koloi orit koko a re tsene ditabeng lerapo le kae lerapo ke lasile o le lahlile a ke re o rile a o lenyake
Alright, le rapole la tsamile koko. Koko wa baba. Koko tshwenya ke maoto. Koko tshwenya ke mafahla. Koko ga o robale ka mogare ga lapa la gago. Lapa la gago ba le romela ka magadima. Lapa la gago le a tlaisa ga bana ba gago ga ba le tswelapele. Bana ba gago ba ka gare ga mathata. A senke ka re koko tsa mo la sala rapo ke rile le tšeo le bušetse go monga lona. Alright. Koko ke tlo ya tabeng ya lerapo. O feditše beke o rapela. O feditše beke ka moka o rapela. Ke rapela papa ba bina le postor. Ka thapelong ya gago. Thapelong ya gago. Ya la bone beke ne le wena. Amen. Mara wena ga o mpona. Amen. Go na le bothata ka mogare ga lapa le. Amen. Lekolo re moremi o etla llahledi why? Re lahlile lerapo fela ga gone nte re lahlile. Alright. Diaparo tše bana ba be ba re di bofilwe ka gare ga lesaka di kae tšona? Bana ba ba tlhokofaletseng ke bana go ne aparo tša bona ka molapeng ba di tšere o mongwe le o mongwe di beile ga gago. Tšona tša Benjamin di kwa tša lefa di kwa nna ka maago le seaparo sa mohu ka molapeng la Tša masako le tšona a di gona? tša mašako a kere mašako ke kgale o ka ra tšere di aparang. Alright. A wa tshuma diaparo wena mo bekeng? Re tsomile maratha fela. Go khutša molato o tshwentse ke eng koko o bolele le nna? Ke go botša gore ke felela ke bana. O felela ke bana? Moya wa ka o kwa bohloko. Le ga go ka tla dipolelo tša mehuta-huta pelo ya ka e bohloko. Mang gore o bolela jwang mang ga a bolele jwang. Pelo ya ka e bohloko ka re bana ba le ke ditswa mmele tšao. O kwa bohloko koko motho o agile o rata kudu le monnaka. gomme monna a sepela mengwaga e metelele. Yes. A re morago ga go sepela mengwaga e metelele a boa a tšea dikgwedinyana a tlhokofala. Amen. Ya se be semaka go lena yona ntona o šela ke maoto o šela ke melekwa ye e leng gore o tswelela a etla a fitlha a e gata ka mogare ga lapa. Monna a robala monna re ga fetša go robala ka gare ga lapa la ka wa se be le khutšo. Melekwa yela e beng e aparetse tate mogolo malwetši a le ka moka a buile a ile a dutse godimo ga koko. Koko wa bala o bola ke eng koko? Ke maoto. Mara le mmele o le gona a hlagetše. Le mmele o hlagetše. Alright koko ke tlatše ka mo go bina mo gore o tlo kgone go ba le boroko. Ke tlatše ka mo go tla go bina mo gore bana ba gago ba tle ba be le bophelo. Koko ke a bona gore bošego ga o robale o robala o le gabotse mara o tsoga o lapile. Ke nyaka go tseba gore koko o lapiša ke eng? Kamogelo a
a ko botsa le bona lapa le a le right ke kwa bohloko ka lebaka la gore ntho e jeleng Benjamin ke lebaka la moleko o e leng gore o ne a oka koko mmele o na wa koko ba o hlabetse ka pheko tse bogale ene nka go nkutlwisa bohloko ke gore phoofolo ye e sepelang ka mogare ga lapa la koko e nyakana le motho o mongwe le o mongwe wa lekang go tsoša bophelo ba koko ntho e go kgamang e go gotlhodišang o sa ene go ne le kgonagala gore mafelelong ye go bolaya lapa le la geno le ga se lapa ga le gabotse bana ke ba bantšhi kudu ba ballang mabapi le tabeng ya lapa le mahlako o kae mahlako o hlokofetse le ile la tswa le ngwana goba le no dula ga ke se gore ba tswile na alright yalele modimo wa ka baba alright koko mahlako le yana o hlokofetse la no dula pele no tsamaya re tsamaile a kere bana ba gagwe ba le gona go swatse go e ba dintho ba kwa mo ba kwao ba tlhoka ba molao a yala modimo wa ka šule ya modimo wa ka baba alright koko ke le postor a ke mo opelele ko setša mopostor hare le nna ke mone ka mahlo le nna ke mone ka mahlo baba ke mone
mošu ba mo romela ka phoofolo ye ba nyakang go bona e monyanya madi se se ka mošu wena ba nyaka go bona se se ka mo a etla go tsena ka gare ga bothata bo bogolo golo ka gare ga leswiswi la mmušo wa batho ba bošego se se ka mo o le mafatshe kudu ngwanešo kua ga geno ga ga bommago badimo ba geno ba go bietse mafatshe mara ga a kgone go fitlha go wena nte go gamang ke seješo mara e sepela le phoofolo ye e leng gore e ya tla ya go gama le bošego nte ke nyakang go go botsa yona gore dilo tša gago di loke ka maemela bophelo ba gago ga ke bo bone ka botse kudu ka lebaka la gore ba nyaka go bona o tlhokofalela ke masea o na le bothata se se kamo fela tše ding tša ditaba tša gago go boima go di bolela mo gare ga setšhaba a ke botšiša mo se se kamo bophelo bola ba koko boa go gafa ka go lebeletše mokgekololo o bona a nyaka thušwa mokhutama ka gore badimo ba re o a bolela ga a dutšeana nnoši o le go mokwa koko ga a dutšeana nnoši o a bolela ande go tlo fitlha nako gore koko a lore baku go tlo fitlha nako gore koko a sepele le ye go monyaka le seke la mo kry-a ka lebaka la gore ga ke mo lebeletše dilo tše di ya monyaka koko ne bothata ke sa ya go yena ke sa go nyaka go tseba gore go tlile kweng gore lerapo le la ba neeletšane ka lona ke nyaka go kwa mo se se kamo ke thuše wena ke fetše ka lebaka la gore badimo ba re ko go thuše le bana ba ka go loke pele bana ba ka go ba foufa ke eng engwe o nyakang go le thuša ka yone nna dilo tša ka di tlemegile le ge ke bereka ke tse gore ke berekelang a o tsebe nto o e berekelang o tlo e tseba buang o šika le tšhwene o šika le tokološi o tlo e tseba buang ka mo gare ga lapa la geno go ne le bothata bo bogolo ba dilo tše di ba iwang ka mo o tlo e tseba buang ka lebaka la re ka mo gare ga lapa la geno ka mo ge le bitšangane le chiftiša dilo tše e leng gore ke ya le tshwenya ka mo gare ga lapa tene dilo tšela le ya di chiftiša mara le bua le lebile gona ka mo gare ga lapa la boleng koko go tlile kwa gore le neeletšana ka lerapo ee langwa gore kere ee bothoko bona beke ee bona nna o tlile gore a re go tlaare go swere ke bolwetse ba dithologadi a ke langwa aga re ile re sa rokola gore monna nna bolwetse ba dithologadi a ke botsee a dinte le napile re sa bolela taba mokhutong go tsena moagišane wa ka wa gafoka a e butsa gore wena gore moagišane o tlere bolela ka maoka ka go baba anke a o tsebaafa dithologadi na a re ke na ke tseba mokgekolo mong ka mapoka nampusa gore a bone mpotsišitše ena gore ke bokae ba kusa koreke nna go tlhologadi ya botseng nna ke tlhologadile go tlhologadi ya mokokote ka lerago go tlhologadi ba goretša tšhibi ba betse ba gorile ba išila ba go tloja ka namebele ba go kokota ka tlhakwa ya tomo e se go tloga mo a se ke bona yena gore a o kile ya kae kapa jwa jale lerapo le ka gore o re tswa go wena nna ke botse le le bolela maloba kua ke kwele le nna ba ntshetse ke radio ke lerapo le ba re nna ke tlo le tša ga tšhidi jale mokgekolo ga tšhidi ga ona o ile le kumala kae koko a ye ka mo koko lerapo le o le tšere go mang ke le tšere go mangphe magoro ke mogolake ke yena o ke wena mang koko nna mangkwenye ditšetše ke na mangkwe mara mokgekosane o ba re ke tlo le tša lerapo wena be ke monyaka o ile malakane lekgogo ga ke nna ke tla borapole ke tlo tea ga tšhidi o tšoletsea mowe o re ke tlo le tea ga tšhidi ke ra gore koko gore lerapo le tswa go wena a seng ko mofa lerapo ke mofa lerapo batho a ye ka mo koko kokoe ee lerapo le galle a le ria tseno ka re ke le kry-ile a dutse fatshe mo mošareng a re ke na ditlhologadi ke ga a napa nne ya lona le maloba ga o ikwa kere wene magalane wa letseng magalane o kry-ile ke tekokota mole a re mane ka mogo le nna maoto a ka babang o tla bankadima ka re katlhe ke tla go neela ka ga rena re tseba gore e no ba lona leo la ditlhologadi ore ka koko ke la ditlhologadi di kae
ga le o rileng malong ke rile le busetse go mongalong jale ga a sa le nyake wa yo ga nne lerapo ba re ke la gago a wa nka se la ga e le gore ke ka la fo a di thologana nka ka ke no mmotsa bona wa tšea go tokokotse ka lela ka ayelele moya ayelele moya lente molelengi moya lelele moya private moya private moya ke nyaka go lemoša bokoko gore mo gare wa palo ande ke nyaka go lemoša bokoko gore mo ke tlile ka lebaka la gore batho ba kwa ande ke nyaka go lemoša bokoko gore bana ba ba gola a ba tlo berekela go bogala batho ba reka dikoloi batho ba tiketla ka gare ga maphelo a bona gomme re ba bapala ntongo ya go se kwešišagana le latlhetse ke mang ka mola koko le latlhetse ke mang ka koko ke retse ka mogare le ntšhe ka gore ntate more o rile a nna ke kamo rile a le ntšhe ka ga o sa le yana le ke gore le latlhile le kono yes papa mo bekeng badimo ba mpotsa ba re kua o yang badimo ba mpotsa gabotse ba re kua o yang gabotse ga o nyakere koša e bofilo ya bofa tate mogolo davidi a re ke re koša ka gaka ke a enyaka ke go botsa ka monga motsong a re ke nyaka koša ka mo ke nyaka go bona dilo tša bana ba ka diloka ke lapišitše ke gore ge ke lebelela bana ba ka ba kgape meogo le kgonne ke etla go tshubilwe diaparo lerapo furugu le latlhetswe ka toilet banna ba ke ba boditše kare ke ba boditše ba bane bagaladi ba ka re badimo ba re 6 o'clock o santse re be re le ku ke ba boditše ka re 6 o'clock o badimo ba re be re le ku gona ge lerapo le sena bothata wa e le latlhelwa ka toilet a ke re a le ne bothata ande gona ge re le latlhela ka toileteng ya gona ka mogare ga lapa nna ge e le gore ntwa ke bothata ka bo yona e ya gore yang ka mola toilete ka moo ba bona koko ke nyaka go thuša motho o kgona go sepela koko ba mo fe selo ya ba selo se e leng gore ga se gabotse fela ga se se gabotse se ya lokišela ke tsebile gabotse re go tlo fitlha nako gore ke tleng mo ke tsebile gabotse ga ke re letšea o le bušetse go monga lona ke tsebile gabotse gore monga lerapo o tla re mohlang re bina a tla lona jalo gonne le koko re ga a le tsebe gonne le koko le le latlhile ke ditlhare tše kae gona ge tše e leng gore le di latlhile ka ge nna ke e di jang ka iwena
tswadi ngakeng go ke ga lo tsamaya ke gale ke phela pa o nyakana le bophelo ene ha o bodireng jwale le kgolle nna ngwana ga go ke tlile ka mo ke nyaka gore go be le bophelo phediše ga botse ngwanaka ke go lebogile ebile ke go amogetse botse ko go boditse ka re ke ya go nyaka sampološe taba e yana rapo o thomile go e kwa maloba ke ra koko ka mo ke kwele kua go ge bolela kua o ka kwa beleleng gona ke kwele ke kwele wele se ke no le bule ga gona motho a se makuse ka ba maloba ela freda le kwele ka mo le ga ba re le rapo le kwa ga tšhiwi ge bola ga tšhiwi o ile malata di le ko ka nka mane mo ba ka tla bolela go nna ditlo di jalo rapo ka ga gona mara nna ke a dipotsiša gore le le bana ba motho nka le le ka phega rapo le le teng rapo leo ga se lona a se la go dia tše di botse rapo leo ge nke ba ile rapo la go dia tše di botse ke a le botsa ka modimo nkebele se la lelela o ge e beelela ka go nke ba se a lelatlha ka ba le dišitše go ka ba le tisitse go monga lona netekelaka o go le tise o ne mošimanyana ka re mo fe founu ka mo founela ka mmotsa ka lona re a ra selaka ene ebile a ke lenyake bjale ke fetse ke rileng papa nna ga re botsa ditaba a se a re botsa gore lerapo le koko le le tekokotang ka lona le na le boloi ka gare o rile gore rena re koko lerapo le se ka la kokota ka lona ka bontšhi ga lela ka gore lerapo le le nyaka go hlatsiwa le le hlatsitse nakaka ao mara goreng ge mongwa lona a sa legane a legana wa e bele sa mpotse gore gape monga lerapo wa legana moremi di direng nka be le mpotse o letsaletse le lateng ko
pudi tlile ke le go na le ntong mo ga isipile ga botse ka ntwe sa sipileng ga botse ke gore sa mathomo ga lebe le bonnete ka lebaka la gore magagashu ka mogare ga lapa le ke boletse ka re go kweša bohloko ene bohloko bo ke bokwang nke be e le koko a re ngwana ka dilo tše ke file tsona ga ke tsebe gore ke tša go dira eng lerapo le ga se la go kokota ditlhologadi lerapo le a se lona la ditlhologadi a se lona le lerapo le le ka no bitša bakgekolo ba gona mo bakgekolo ba go tseba ditlhologadi bakgekolo ba ba kokotileng a ditlhologadi ga di kokotiwe ka lerapo la mohuta oo ke bereka ke ngaka ke bereka ka batho ba bagolo ke bereka le mokgekolo monkua gae ba re ke mmamogane o na le tlhako ya pitsi ya go kokota ditlhologadi ye ga se yone ye ga se lone ande nko ngwe gape ye ke nyakang go le botša mola ke la tsebang gore moremi o etsa go latlhile dilo tše ntšhi fela ga ka tlela tsona tšeo nna ke nyaka go bona bana ba lapa le ba e ba le tšolopele mara dilo tše di riegang ka mogare ga lapa le ka gare ga kamera ya koko ga se tsona lerapo le re tshwanetse gore re ye go nyaka monga lona koko ke lerapo le ba bolelang ka lona ngwa le tseba le ke bolela le mmangwe batho ba gape ke bana ba motho and then e le go bana ba motho le kgolle ke ya makala ke e le gore ke nnete ba fane marapo go baga ba fana gomme ba phegana mo pele ga batho ba ba kaka ene lerapo le ga se la ditlhologadi lerapo le koko rapo le ke lona le o mo filelle a ka le tsebe koko rapo le o tšweletše ya kae le ke le kere ga bankwe magoro gape mankwe magoro ko wena koko patamelang mo bakgekolo ba gešo ka mo pelong nka le batamele le ka sepire nto le e tsebang a kgonagale ba re bona ba tsena Enyoko aduna ngwana mo kuku ele pallo aduna ngwana mo ke lona kuku rapo le lebelele ka ntolle a kere go bile lefu ra butuka ba dilo tše ntongo le ngwe ra ipea go ntshela gore ke reng ke tšhuma maratha re ile ka morago ga lefu ra latlhadi ke a bolela gore ke tshubile dilo kuku a kere dilo ke le bontšha lona diaparong re sa o le tswa ka mo go wena ka mo ga se ke ka ga bang ka moo mala di ba go ipea wena go tseba modimo fela le nna go tseba modimo fela e lefile yena strubot ndimo wa tseba gate ke jesu nna ke mofetsi a nyaka gore ke nna mmo a ka no bolela yona odimo phagešu ba le bolelang mogala yo a tlogole leboleng jeno a le bereke o tla le bona gore mofa o mang a se ga re ke nyaka mang ke nyaka mang a le bereke le tlo itaetse alright le mmakatsa ka re le di bophubitswanyana Balona ke la iphoofolo mang? gona ke la phoofolo mang tatamama ke tla tseba jang bokhumitsenyana jola bokhumitsenyana o seka momakala re a phodišana Mo le college.
Abo mmotse gabotse mo. O mmotse gabotse, mo fetola gabotse. Mmotse re ke mo fuduola. Tete mo ya ka. Arba. Mama vele ri phitela na dithaile. Alright. Ha elo re dithaile ta tshele ke tshwere ke le intelligence ka seshale. Awa policy yona e ya kgonagala gore fa Fela ke policy je ba policy ya mengutlo a se se tlare sa motho. a se setlamo. Yes. Alright, a re tseneng ditabeng koko lerapo la go swana le le ga le nyakege ebile ga la dumelelwa go dula ka gare ga kamera ya motho. Lerapo la go swana le le na le bokotsi ka lebaka la gore gone bane o swere lerapo ka gare ga kamera ya gago le o sa tsebeng gore ke la phaofolo mang. And-e potšišo ya ka ke gore bale ngwanene o a gana gore yena ga a go fa lona. Mara nna ke nyaka gore pele ke fetša ditaba le koko tša lerapo ke nyaka go botšiša family gore lena le kwa eng mabapi le tabeng ya bakgekolo ba ile ba babedi. Bagala ba bagešo le kwa eng mo go ne nto e sa sepeleng ka botse. Rena se sebelegilego mo re itšera bitšwa maloba fa ba le batho ba tletse lapa ge re fihla mo re itšera tlabega ka bolelwe bentše le fa bjale le kgono ge go ntše go nyarela taba ya lerapo ke mo e bo ria le rena le yana ga kantšha gore mara ga botse go direga eng and-e ebile sa bobedi bakgekolo ke bakgekolo ba bagolo ba be re ntše re sepile bona mara jalo re thomo makala gore ga botse go direga eng a se le na le makala le noši le nna thomo makala jalo boso ke a leboga bagagetso ke a ipotšiša gore sa mathomo lerapo le ga sena ditlhologadi marapo a ditlhologadi ke a tseba ke tlhako ya pitse ebile ba bangwe ba be ba iloge ke makatša ke gore lerapo le le dutse mengwaga ka mo and-e kokore ga a le tsebe and-e lerapo le ba re le tswile go ne dikhu potšišo ya ka e re ge go ne dikhu go tswa eng ka gare ga lapa la mothong gobane dilo ka mo go tlhagile go dikhu ga letswe gona go tlilelwang gore gare ga ge re fana dilo re be re fetse re fitlha go faneng ga marapo. Lerapo le a ke bone e le la phoofolo ke nnete lerapo le ge re ka le nyakišiša ga botse le kokole le ka re iša kgole ka gore gonne ge ke ya go le bereka lerapo le gape moleko o tlo tla ka mo a ke re be le dutse ka mo and-e ke nyaka mo botšiša se se ka mo wena ga o ekwa koko ka nako a e tlale lerapo le o ile o le tšere kae ga mmamogolo a ke ga boo ga koko wena magoro ke eng mokgekolola ga magoro le wena mmamogolo wena taba lerapo le ge o ile wa ekwa ke kwele maloba mo radiong alright go ne mo sesi ka mo o ileng wa bona koko le mmamogolo le yena koko ga magoro mama ga go ba dutse fase ba tlile ka mo gae ba bontšhana ka rapoleng go bontšha re rapole ba babedi ba le tseba o ka re netefaletša eng go bontšha re ba le ba babedi rapole ba le tseba ge koko ba itla ka mo gae bona ba fela ba bolela ka lona e le ba babedi a fela motshware le a go kgonana a re fela ke kokota ka lona alright koko rapole ba re le tlile ka lekhu koko ga a bolela be e le lekhu la mang Moleko wa go nna o le kry-ile ke be e le lekhu la mang koko be e le la ga gage go babe gone e be e no ba lekhu la mo motseng re re bana ba a ke re belle ka kamoreng ya o nrela ore o sa re bale ka kua kamoreng wa o bona ke masopšane ke ne kamora e teng kamore ya ga motho a tlhokofetse re a phutha re beya ka moo
bele lefa ga le tla stage re bele ka mo a bile ka gore be le lophibilo wa go fa se sa tsebo go dilang rena be re sa tsebe Au. ke lang jwang go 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 ka bona ga nna ntireleng a ke re bona le lena ga a diša mo nna ke diša a ke re ke mpotsa gore nna ke tsebelelang fela ga le le mona re le topa ba le tšhela ka mo dilong ke le wetse malong gona mo re ke le ke tshumadi a ke le fetsa mo ke le fela papa gore nna inyaka lesio ba le topa ka le ya gago ke fele le khotse kgang ba le tsenge le khotsa ka dilo di tsa ka tlhakano tsa ntho ka morago ga ntho re sa le ga ba papa ga mo alright alright se se ka wa ba fa wena rona sento ko pasa ditatlhele wona a ona no re ke la ka re wena ile go le fetsa ka se se ka mara wa bona gore o re iswa bošaedi wa e bona nto gore o re iswa bošaedi nto mathomo e reng ke re kwa badimo gore go diragalang ka tabeng ya bolefa go diragalang ka bana ba masea ene ke nyaka gore ke tsene tabeng ya gore mogalabo wa lapa le ka nako a tlo sepela mengwaga metelele o ba a rakile ke eng ka mogare ga lapa koko ga mogala ba šala a tla sepela nako telele o ba a rakile ke eng nna mogala ba ga a sepela o rile mo ona re ei a ko dira license kgolo gore ke tle ke kgone go support-a bana ba ngwana ka o re reng ke nnoa a na le 3 months a be salaye ka thoma go bona ke be ke rekiša ditamati ka godiša bana ba ka ka tamati go fitlhela ga ke tlo palelwa gone jala ke palela go tsamaya and then mogala bone a be salaeya ke ile ka founa re ba fetša e sa šhere difounu di tsena ga se tsebele gore mo kae Papa ba šetša the license ka nako eo. Yeah. Wa e le gore license e. Papa tsa mamo a tlo tlogela nnoa. Ba šetša the license, o ra license e. le re ke kgoti ke ga o godiša license e a leng nayo a ke ke dia 40 o ene o tla o e dira Papa ba šetša re ile dillori. Ka nako e papa tlo tsamaya, ba šetša re ile dillori. Ke license ke efe? ka bolela maaka ka bolela maaka koko Matolola moka. license e o tla o e dira mengwaga mekae a ke re o irile go iria a se go e gae a sepela mengwaga e mekae 17 years Licha. Licha.
right. Yala bangusangele bantumele swazi. Bantumele bangusangele bantumele swazi. Balima bantusha bashaba bantumele swazi.
Kabelana falor sinita mana na linya kami petano karena lu bon ban. Tia Moses, Tia Mo. Wanela wale taka wano. Wanela wale taka wanola. Ya wale taka wanola. Ya wale taka wanola.
nyaka bakgala ba ba lokiše taba sampe e lokele ka botse bagaešo ba ga Seroka ke tlo le tšea nna rapole mara ke tlo le tšea ge ke boemo ke mina ke ekwa badimo gore ba re ke le tšee ke leiše kae a ke nyaka go thoma ka gore ba reng ke tla le tšea ka leiša mo so ke nyaka gore badimo ba tle ba mpotse gore nka leiša kae besne le gopela leiše merope mollong re lefa 10 minutes mo magolong a metsi re ya boa go njwana maina o kae nyaka plastiki pele le timela gape a re nyake le be le timela re ya boa re nyaka go tswela pele le taba tsa ka Seroka go phitlhelela re dikiri ya go felela